Шупашкарти лапамсене, ҫулсене, ҫуртсене юсанипе танах чечек клумбисене те ҫӗнетеҫҫӗ. Шӗкӗр хула урамӗсен илемӗпе Георгий Смирнов киленчӗ. Клумбӑсене чечек лартасси те ӑнсӑртран пулакан ӗҫ мар. Малтанах кашни кану вырӑнӗн проектне хатӗрлеҫҫӗ. Унтан чечек калчисене хатӗрлесе клумбӑсене куҫарса лартсан вӗсемпе хула ҫыннисем те киленме пултараҫҫӗ. Кашни клумба расна пулин те вӗсене пӗр тема пӗрлештерет. Шупашкар историйӗ, чӑваш халӑхӗ тата хӑнасене хапӑл пулни, ҫавӑн пекех чечек лаптӑкӗсем ӑҫта пулнине те шута илнӗ. Акӑ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ умӗнче вӗсене балерина формипе лартнӑ. Атӑл хӗрринчи ҫеҫкесем вара Атӑл хумӗсене аса илтереҫҫӗ. Республика лапамӗнче ял хуҫалӑх академийӗпе ҫуммӑн федераци программипе ҫӗнӗ канмалли вырӑн тунӑ. Анчах та хӑшӗ-пӗри ҫак ӗҫсене хаклама пӗлмест. Кунта лартнӑ кӗл чечексене темиҫе хутчен те кӑларса кайнӑ. Кун пек киревсӗр хӑтланнине ытти районсенче те палӑртнӑ. Тепӗр чухне клумбӑсем ҫине ачасем кӗрсе кайса чечексене татни те тӗл пулать. Паллах, ун пек ӗҫ тунӑшӑн тытсан явап тыттарӗҫ. Кашни ҫын пӗрер чечек татсан пирӗн хулара пӗр хитре клумба та тӑрса юлмӗ. Эппин, хулан сӑн-сӑпатне пиртен кашниех хӑй тӳпине хывма пултарать. Пирӗн хыҫҫӑн ку илемпе тата пин-пин ҫын килентӗр. Республика кӑларӑм валли Георгий Смирнов, Андрей Шоклев.